Tɔ lala din pun pu shɛm ŋɔ maa, a yi zaŋ zaɣ tili ka nyɛ di kahaginsim zaŋ ti di pubu pubu maa, to di ku yɛn niŋla soochi ka a nyɛ gbaabu zaŋ kana darigibu darigibu ŋɔ maa ni woliginsim ni bɛnbɛ di puuni shɛm, din darigiri saɣasira ni din darigiri pampam ŋɔ maa. To ti chɛli yɛlli kam ka kana ti yuli darigibu bini boli shɛli maddun asuli ka di nyɛ balli ʒibunahi la. N tiɛha ti daa pun shihili biɛla zuŋɔ dali maa. To ti yɛn labimi kpuɣili ka bo shɛli pahi di zuɣu ka nyɛ waliginsim din bɛ di puuni ka zaŋ ti bɔhimbu zaŋ zali di zuɣu lala. Tuuli lala ʒii buwɛi ka bɛ puli pu buyi ka tuuli dini nyɛ balli bunahi ka din pahiri ayi maa nyɛ balli bunu ŋɔ maa ka di laɣim niŋ awɛi ŋɔ maa. To ti yɛn chɛli li mi ka kana ti gbaai tuuli din di nyɛ dibaanahi la din nyɛ di piligu. Di piligu ka ti Kur'aani baŋdiba ŋɔ boli al-maddu at-tabi'i. Al-maddu at-tabi'i. Maddu tabi'i Kur'aani puuni dini nyɛ din sani. Di baŋbu bi to. Ti ni yɛli bachi darigira dibaanahi shɛli la, alif ni waaw ni yaai, lala bachi dibaanahi ŋɔ maa ni di bi darigiri yiriŋ, zalisi bela di zuɣu. Ti kpaŋla alif pɔi ka alif ti yɛn darigi, shee ka a nya bachi zaŋ yi Alkur'aani bachinim ŋɔ maa puuni bachi kam di yi kana ti deei fataha. Ka alif maa doli di nyaaŋa na, to di saha di niŋla wula? Di darigimi maa kaman a ni mali Kul a'uuzu bi rabbin naas, a mi ti niŋ naas, naas ŋɔ maa a yuli nuun maa a mi din deei fataha ka alif doli di nyaaŋa, to di saha di wuhiri ni alif din do nimaani di darigimi maa, a ku tooi niŋ li Kul a'uuzu bi rabbin nas. A ku tooi karim li lahi shɛli ka niŋ naas, di darigibu maa ni nyɛ shɛm zaa m-bala. Tɔ di zuɣu alif darigibu zalisi shɛla ka bachi shɛli n-yi kana nyɛ fatiha, ka di wasali nyɛ fatiha ka alif maa doli di nyaaŋa na. Lala n-nyɛ li waaw gba a niŋ kul a'uuzu, a'uuzu bi rabbin naas, a'uu a bi nya nimaani maa kul a'uu. A bi nya ain maa ni deei damma ka waaw doli li. To waaw gba darigibu zalisi bachi shɛli n-yi kana m-mali wasali ka di nyɛ damma ka waaw maa doli di nyaaŋa nyɛ sukuun nimaani ka di wuhi ti ni waaw gba di darigimi maa domi soli kanna a karinli kul a'udhu a ku tooi niŋ li lala kul a'udhu bi rabbin naas shee ka a'uu lala uu ŋɔ maa Dini n-wuhiri ti ni kaman bindarigirili be nimaani, bɛ lee vuni uun ka bi niŋ li unzu ka niŋ uunzu. Di wuhi ni waawu maa darigirimi. Waawu maa darigibu mi zalisi sheela ka bachi ŋɔ n-kana nyɛ domma. Di bi zami ni ayini ko bachi kam ni tooi kana ti nyɛ domma ka ayini ŋɔ ni nyɛ domma shɛm ŋɔ ka waawu maa doli di nyaaŋa na n-gbubi wasali sukuun ka di wuhi ni di saha di darigimi maa. Lala n-nyɛ yaayi bachi n-yi kana nti nyɛ kasira bee kisira, ka yaai ŋɔ doli li. A yi yuli di ŋmahinli, Naawuni ni yɛli, Kiila rji'u wara'akum faltamisu nuura. Luɣ shɛli polo ka o yɛli, Wa kiila man raaqa. Wa kiila. A bi nya kɔf maa ni deei kisira bee kasira, ka yaai doli di nyaaŋa na ʒe sukuun. Di bi ʒimi ni kɔf maa ko bachi kam zaa ha yi ti kana Alkur'aani karimbu puuni ka di wasali nyɛ kasira, yaai doli di nyaaŋa mali sukuun di tu ni di darigi. Di zuɣu soli kanna a karinli wakila man raaq, wakila man raaq, di ku tooi chaŋla sheela wakila man raaq. Ka ti zani kpɛŋŋɔ ka buɣisiri tiri ti karimbi taba. Bachi darigira dibaata ŋɔ maa, di yi kana luɣili kam ka zali shɛŋa ti ni kali ŋɔ maa doya tili, tɔ di saha maa nyɛ maddun at-tabi'i, al-maddu at-tabi'i, al-maddu at-tabi'i. A nya li mi maa? Tɔ di zuɣu maddu at-tabi'i din chanimi ni bachi darigira ŋɔ maa ni zali shɛŋa din gbubi li. To din pahiri ayi, viingbanbɛlli din nyɛ 44 bee 41, ti mali shɛli ka boli li maddul badal. Maddul badal, to nimaani maa ka waliginsim biɛla be di mini ti ni bɔhim maddu tabii'i shɛli la. Maddu badal nyɛla an ya'tiya qabla harfil maddi hamzun mithl Adam. Maddul badal ŋun zalisi nyɛmi pɔi ka a ti yɛn nya maddul badal. Di zami ni hamza yɛn kana. Ti yɛli ni hamza, hamza mini alif zaa nyɛla zaɣ yinga. Di ʒimi ni hamza yɛn kana ka alif doli di nyaaŋa pɔi ka a naan nya maddul badal. Kaman ti kɔŋli Adam, Adam, di nyɛla hamza fataha a mad alif a, Adam. Wa qala ya Adam, kaman Naawuni ni yɛli suratul Baqara, Ya Adam uskun anta wa zawjuka fi janna. Adam, hamza fataha a mad alif a, to maddul badal m-bala. Lala n-nyɛli cham suratul Bayyina piligu puni. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum albayyina rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima wama tafarraqa alladhina utul kitab. Ni bɔri shɛli maa m-bala. Utul kitab. Di be a litaafi ŋɔ puuni o, amaa n zaŋdila hankali chani ti wuhi lala examples maa din chani shɛm. Utul kitab. Naawuni yɛli ni, Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. U, a bi nya Hamza ni di ni dɔni tuuli ka waawu doli di nyaaŋa na. To di zuɣu ti pun yɛla, yaa yi nyɛ maddul badal, shee ka a nyɛla alif, a nyɛla alif bee hamza, ka bachi darigirili ŋɔ ka di doli di nyaaŋa na. Kaman ti ni nyɛ Adam, hamza maa nyaaŋa ka alif kana, ka ti lan nyɛ wama tafarraqa alladhina utul kitab, ti lan nyɛ alif ni kana ka waawu doli li. To lala n-nyɛla ti ni ti kana a yi tirisi na ti litaafi ŋɔ puuni, a ni nya ka bɛ lan tiri wuhi imaana. Aya maa ni chaŋ shɛm m-bala. Imaana. I, a bi nya hamza ni lan kana kasira bee alif ni kana kasira ka yaa yi doli li. Ka a lan tirisi tooni ka Naawuni yɛli ni muttaki'iina, muttaki'i, a bi nya hamza ka yaa yi lan doli li. Ka di wuhiri ni maddul badal di ʒimi ni alif n-yɛn daŋ na ka bachi darigirili ŋɔ ka di doli di nyaaŋa. Ti yɛli ni bachi darigirili adaka hamza kana bee alif kana ka alif doli di nyaaŋa kaman ti ni nya Adam shɛm ŋɔ maa, bee ka a nya waawu ka alif doli di nyaaŋa kaman Naawuni ni uutul kitaaba, bee ka a nya hamza bee alif ŋɔ ka di nyɛ kasira ka yaa yi doli li, ka di koli vahi zaaha kuli nyɛmi kaman bachi darigirili ŋɔ yi kana din deeri wasali shɛli yɛn wuhiri bachi darigiri shɛli din yɛn doli di nyaaŋa na, domi bachi darigira maa nyɛla dibaata. To di zuɣu a yi nya ka alif ŋɔ bee hamza ŋɔ yi kana ka di yi yɛn darigi, to bachi darigirili din yɛn doli di nyaaŋa maa dibaata maa puuni, bachi darigira dibaata ŋɔ n-yɛrila alif waawu yaayi ŋɔ puuni wasali shɛli lala hamza ŋɔ bee lala alif ŋɔ ni kana ti deei, di ni yɛn wuhi ti din yɛn doli li na. Di niŋ ka a nya hamza ka di yi deei fataha, to di kuli mi bee di kuli nyɛla talahi ni a baŋ ni bachi darigira din yɛn doli na nyɛla alif. A mi yi nya alif ŋɔ bee hamza ŋɔ ka di nyɛ domma, di tu ni a baŋ ni waawu n-yɛn doli li na. A mi yi nya li mi ka di nyɛla kasira, di tu ni a baŋ ni yaayi n-yɛn doli li na. To di zuɣu waliginsim din be maddu tabi'iyu ni maddul badal, a yi ti karindi na ti paali ka bɔri ni a nya waliginsim din be di puuni, baŋmi ni maddul tabi'i di bi zami ni sheela binshɛɣu n-yɛn kana nti nyɛ mad wumbu, di bi zami ni sheela Hamza n-yɛn kana pɔi ka di naan darigi, a'a, maddul tabi'iyu din kuli nyɛma di yi niŋ ka bachi yi deei fataha ka alifu doli li, tɔ di darigimi maa. Bachi yi deei domma ka waawu doli li, di darigimi maa. Bachi shɛli yi deei kasira ka yaa yi doli li, di darigimi maa. Tɔ amaa maddul badal ŋuna din ʒim ni shee la ka bachi shɛli din yɛn kana maa ka di nyɛla hamza. Di nyɛla wula ka yi pa hamza ka alifu doli di nyaaŋa na, di bi darigira. N ku tooi yɛla ni alif lala, amaa di zamina kadama di yi niŋ ka bachi shɛli din yɛn darigi ŋɔ maa di bi doli hamza nyaaŋa, tɔ di ŋuna ka maddul badal n-nyɛ li, kamani ti ni nyɛ kpɛŋ ŋɔ shɛm maa. Tɔ di zuɣu yɛn zaŋla kpe ka bɔha maddul badal ni maddul tabi'i waliginsim din lee be di sunsuni zaŋ chaŋ di darigibu polo, ka ti baŋ darigibu ŋɔ nyɛla maddul badal ka darigibu ŋɔ mi nyɛ maddul m-bɔbu ni maddul tabi'i ni kuli bɔri waliginsim shɛli ni a baŋsi ma ka m baŋ waliginsim din lee be di dibaayi ŋɔ maa sunsuni, badal mini tabi'i sunsuni. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.